Haiˉ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ chaw le, chaw Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ lonˉ awˬ le, hehˉ paˍ hk'awꞈ caˇ ve Chinatown te ve le, ตรุษจีน pawehˇ lonˉ te chehˇ ve mehˍ le, chaw nyi nyi sheˍ le. Hehˉ paˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ viˉ viˉ a ve awˬ kiˇ suhˍ a ve daꞈ jaˇ mehˍ. Haˉ lawꞈ ngaˬ hk'aˇ suh haˉ lawꞈ le, chaw kaꞈ maˇ la-oˬ mehˍ le, teˇ pawˆ kanˉ hpehˇ a laˇ k'o, chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ loꞈ la ve le. Hk'e k'o, awˬ haˉ htaw keu teˇ g'aˇ ve daꞈ jaˇ le, hkiˉ oˇ kaꞈ g'a law ve mehˍ le chaw. Chi hk'awꞈ chaw suh hk'awꞈ leh le vuiˬ awˬ ha tehꞈ a law mehˍ, vuiˬ chaw kawˆ jaˇ le. Le chaw maˇ jaˇ le, chaw nyi nyi sheˍ le, chaw yehˬ miˉ hpeꞈ loꞈ e kuiˬ le kaꞈ lonˉ awˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ g'a loꞈ e tcuh laˇ-oˬ law mehˍ le, hk'a peu-eˬ yaꞈ k'aw hoˆ peuˬ ve. Nyi nyi ve chaw kaˇ laˇ le, hehˉ paˍ le, Kaoˍliˇ chaw laiˉ chaw ceuˬ maˇ jaˇ mehˍ le, chi teˇ hkui kaꞈ lonˉ ve hoˆ a ve mehˍ le, kaˇ loꞈ e maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw loꞈ e gaˬ ve mawˇ hawˇ a ve le, ha lehˬ ha k'a pawehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve yoˬ le. 29 nyi taˍ leh 30 nyi hk'a gaˬ taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le, chaw le chaw g'aˇ hteꞈ loꞈ laˇ-oˬ mehˍ. Ceˇ maiˍ awˬ le, ceˇ maiˍ awˬ laꞈ k'o kaꞈ lonˉ awˬ maˇ gaˬ heˆ k'o, ceˇ maiˍ awˬ gaˬ ve maˇ shawˍ ceˇ le, ตลาดวโรรส k'oˆ ve le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw ตลาดวโรรส k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw law k'o kaꞈ lonˉ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ haˉ htaw keu daꞈ jaˇ mehˍ. Awˬ ha teˇ hpaˍ aˉ ca htawꞈ laˇ, aˉ ca nyi laˇ le. Chaw kaꞈ le hehˆ paˍ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˉ, aˉ muiˉ nyi hk'aˇ, aˉ muiˉ nyi hk'aˇ k'oˆ ve le. Hehˆ paˍ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˉ veuꞈ leh g'aˇ hteꞈ tcuh huˉ chehˇ ve, caˇ tuˬ vuiˬ caˇ ve awˬ ha htawꞈ toˇ ve le teˇ hpaˍ k'o, คลิปวิดีโอ htawꞈ ve le awˬ ha htawꞈ keu kaꞈ laiˉ kaꞈ hpawˇ a ve law mehˍ le nyi sha jaˇ. Chi teˇ taw lehˬ le mawˇ hawˇ kuiˬ caˇ kuiˬ hawˇ a ve บรรยากาศ teˇ taw yoˬ mehˍ. Kaꞈ lonˉ geu laˬ awˬ mehˍ Laˇ hu yaˇ-oˬ, hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve heuˆ jaˇ. Nyiˇ nyi nyiˇ haˉ te tuˬ yoˬ ceˇ. Te cheꞈ caˇ tuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ law chaˇ maˇ lehˬ, a maˇ lehˬ, oˇ ไส้กรอก law mehˍ le. Kaˇ laˇ ma kaꞈ vuiˬ caˇ chehˇ law. Kaˇ laˇ kaꞈ le, Laˇ hu kaꞈ chehˇ a ve, kaˇ laˇ kaꞈ chehˇ le, oˇ paˆ k'o tcuh mawˇ hawˇ a ve mehˍ le, mawˇ pawˇ ve kaꞈ lonˉ mehˍ. Ceˇ maiˍ ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ cawˬ ve chaw chaw hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ le, ศาลเจ้า cawˬ ve le. Yawˇ hui yaꞈ nyi hehˆ paˍ hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hpu tuˉ taˇ ve le, liꞈ k'uˉ tuˉ taˇ ve k'oˆ lo naˉ, chi mawˇ hawˇ a ve kaꞈ pehˇ jaˇ, teˇ hk'oˆ ve 100 100 baꞈ le haˍ htawˇ aˉ poꞈ kaꞈ pehˇ jaˇ. Hpu kuˉ pi hk'aw hpu hk'a dehꞈ doˆ e laˇ leh tcuh ca huˉ laꞈ mehˍ le. Shu chaw guiˇ ve maˇ jaˇ law le. Ngaˬ kaꞈ teˇ hkui ca tawˆ nyi la ve naˉ, ceˇ maiˍ chi kaꞈ maˇ gaˬ ve k'oˆ la dawˇ leh le. Hk'e k'o nyi nyi sheˍ le chaw maˇ jaˇ mehˍ. Chi teˇ taw k'o chaw hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ Win Cosmetic paˇ awˬ ve le. Awˬ kiˇ awˬ kiˇ shawˍ kuiˬ naˉ chaw hk'awꞈ nawˉ le awˬ ha htawꞈ kuiˬ daꞈ jaˇ mehˍ le. Chaw paˇ kaꞈ awˬ ha htawꞈ kuiˬ daꞈ jaˇ le. Ceˇ maiˍ awˬ laꞈ k'o ca geuˆ la le, teˇ nyiˇ nyi ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ. Suhˉ awˬ nyi law k'o k'awꞈ hoˆ e ve le. Awˬ e awˬ yaˇ geuˆ toˇ chehˇ ve, ngaˬ yaˇ htawꞈ caˇ ve le. Awˬ e awˬ naˍ behꞈ te a ve naˉ, awˬ e awˬ yaˇ le suhˍ daꞈ le geuˆ toˇ chehˇ ve. Haˉ ca geuˆ la awˬ mehˍ, tcuh huˉ la awˬ mehˍ. Hehˆ paˍ hk'awꞈ kaꞈ lonˉ awˬ le Chinatown te chehˇ ve mehˍ. Awˬ ha htawꞈ la awˬ mehˍ le chaw nyi nyi. Nyiˇ ehˍ diˇ diˇ mehˍ hk'aˬ hpawˇ nyi kaꞈ nyiˇ ehˍ baꞈ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ jaˇ le. Chi awˬ chiˇ caˇ tuˬ hk'awꞈ nawˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le kaꞈ lonˉ ve awˬ ha htawꞈ ca geuˆ nyi la awˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ lonˉ ve awˬ suhˍ geuˆ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ.